Ihamig manok guys. Pang ulam namin ngayon tanghali. Ito guys, native. Ito yung masarap sabawin. Native na manok guys. Ulam namin ngayon. Bigay sa among-amo. Ito guys, so na kami. Nagpalitada. Yan guys, so. Palitada na si Adel Cruz. Para mapinis na. Yan guys, so. Ihaw nagmanok si Abay. Para may ulam kami. Sabaw. Thank you guys. Thank you. Mayong udto.